Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 21 tarík, 8 mac, 2020, añí Nur Hawal. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé kiyólla sur gorí háiyer niki en hoódde. Hékkut hékkut goré dé, Rohingya hotár mazé híbare hoóinna ki nai en hoilé ín zar keén, zar keén gorí, híba de fóñti táibo. Tóile aziyar hotár mazé roiyé dé, torbiyot zeén óuk, Allaré zeton az raikké héton. Nulaim bái, báiyor dóil hoité hoité furai gilé furai giyé. Hínor zoriya faida óiye dé óile, bec maincé faida fanné, yián faida. Faida nofadde yó táibo, beci buzedde ítara, Allaye ítarare aró buzibálla toufik douk, amin. Sóiyi bore. Aziya añáráttu e cizzán beci zoruri báfon, ziyán niki Bormár mazé añárar Rohingya MP baser ar Mog komicone añárare nelai der, añárare nelai der, añára hontí homi, añára hontí homi ónor zoriya añárare nelai di farer. Ínore añáráttu abbar báfon sai, cis ínor uore báfile kiyór fiçor uore foille nuksan ó. Ar kiyór dhák bái añáre gilé yó nuksan ó. Bola, bola zuri cis ínore hoó fore. Mazorot hás gorí keñt keñt gorér. Ín hodún maincóttu de asé, fañitta lagilé bout faní hái sai. Zaibarottú zaibi, nozarottú nozar bas. Tóile añárar uore ziyán ekkán niki añárar manúic ókkolore MP ttí nelai der. Ziyánor mazé ítarar maa baf naingensa sá no bone, étalla en hoiyóre hás gorí kiccú kiccú báiyaindóre nelai der de asé. Ítara naingensa age no bone, zeéñtte Bormáye ítarare zetódinot foijjonto wá foitto étodinot no de nelai der, e háñtzonore lor. Noya natina zará asé taráre lor, furaninore no lor, ki en hoór. Eçé bútore hodún añáráttu cis asé. Añáráttu homi cis honnán yíanore báfi, homi cis honnán yíanore báfi, añáráttu aró zoldittí zoldi age loi zaibolla, age zaibolla kucíc gorón sa. Age zaibolla kucíc gorón sa. Kiyén hoilé, hítara héçe zaibar agottí añára kiyé de asé taráre kuaic no fai. Sorkari hamot zaibar agottí ki gorí, añára kuaic no fai. Kiyé hoór bekkín maru, kiyé hoór niyot sóiyi nái, sóiyi nái, ar kiyé hoór buzurgó sáb, ar kiyé hoór borfir sáb, ar kiyé hoór leçafir sáb, ar kiyé de asé, ek ekzone ek ek dóilla hotá hoói aiyé. Kiyólla hoói aiyé dé, raijjonoitir ham ekkán norom hísabe añára beggúne hoói hás gorí, hás gorí raijjonoitir ham bicí norom. Toi yían guñça bekkúnor uore de étalla, guñça raijjo thíyar uore de étalla, raijjo thíyaye goré dé. Guñça decóitta thíyar uore de étalla cis yían, decóitta thíyaye cis yíanoré goré dé. Añára tári de yíanoré norom. Asole honó norom de no. Aijja uitallái óiye de yían no báfi de óile hailla añár fiçót aibó de hétalla aññí ítattú óiye ar aññí báfi de. Toi yíanoré raijjonitir ham, rajnitir ham. Nam bicí dhoóñr, lekin bicí cóñço goré. Tóile añáráttu báfon bekkúnottí zorurot, aam manúic zedún asé edúnottí. Héçe de bana fañs zon, héçe de bana 10 zon. Asé de hodún 600. Bormár parliamentor mazé 600. Toi eçe añára 10 zon diri. Añára e 10 zonoré yó kuaic no fai. E 10 zonoré yó kuaic no fai. Ar hodún ar zagar mazé ar dóilla ham loiyóre 10 zon táke, hítararó añára kuaic no fai. Ar hodún ar dóilla hamor mazé 20 zon táke, hítararó añára kuaic no fai. 10 percent e kuaic faile, 80 percent e fail gorí di. Hodúne kuaic fadde ítara, uitara, ek partir ek parti ulfatari gorí, borbad gorí dibolla kucíc gorí, ar partiye tanibolla kucíc gorí, añára hodún sistem inor uore fori giyói. Ekzon duizon no, zedún manúic bicí issá asé, neta buli, neta buli hoó, neta netar fiçottí ói giyói. Zibá neta, íba, íbar dóil fuainna lebelor zibá asé, híbar fisé foijjé. Yían óile íbar age foijjé. Íbaye ubáre, híbaye íbare. Tóile endilla cis hínor mazé añára ammot manúic ziín así, ze ekdom honó mikká netar hamot nái, honó netar sapóthot nái. Añára honikiyé bálai goilleyó decót táiye zedún fa bálai, añára edún faiyum de. Honikiyé burai goilleyó decót táiye zedún burai fa, añáraó eçe hissá faiyum de. Tóile e hotálla bóliyoré añára bekkúnottú cis yíanoré báfon sa, honnán añára itaráre keéngorí bodola gorí fari, uggúa bála komiti keéngorí añára banai fari. Bormaye ekzon rijek goríbar agottú añára arekzon keéngorí mozbut gorí di fari. Ar ibáre dibaiccót keéngorí añára mozbut gorí dase aró hotá mozbut banai fari. Taráre no banaibar agottí, ki añára tó taráre kiyóre hóraf lage, kissúre dase, zat gom no, ar kissúye bongcó gom no, ar kissúr bongcó bicí kuaic, bicí zuit, ar kissú dase, dóilla bodóilla, na kuaicor mazé añára dase ítarar fiçót, 10 zonor fiçóttu decót táiya táki, 15 zonor fiçóttu. Tá fore de yó. Tó manúic iín hár 5 bosór baade hóraf ói zagói, 2 bosór baade hóraf ói zagói. E fucák ur ókkol, iín ondila ókkol, endila ókkol, hotákkan aái zagói. Te talla, iín bekkúnottú baró, añáráttu foóila cúrot. Zein zeçé asó, ze decót asó, ze ze decót asó, hé decót uggúa Rohingya neta asé. Íta hár 2 bosór baade manúic bodolibar cómot íte hóraf ói zagói. Íte hóraf, íte unti eén goijjé, eén goijjé, eén goijjé, eén goijjé, tuñí hodún lekí raikkó. Añára eçé así, eçé yó endila. Dha ibá hóraf, komiti ibá bicí hóraf, ubá bicí ane wala gom, añára ibáfe. Tóile añáráttu am manúic bekkúne miliyóre báfon, añára nizoré nize agottí. Nizor bútore ekkán asé. Nizor bútore ekkán manúic asé uggúa, eçé maincór bútore manúic uggúa asé. Báfiyoré zubanottú neelai de de. Mecínor mazé hotá yián banai, zubanottú neelai de de uggúa maincór bútore manúic asé. Foóila manúic íbaré báfiyoré banabo. Maincór bútore manúic honnúa asé, íbaré báfo. Íbaré báfiyoré íbattú hotá yián lo. Íba tuñí hoddúror pakka. Íbar muúnti. Íbar muúnti tuñí hoddúror pakka, íbattú hotá yián neelai lo. Tóile añára hoói fariyum de, añára manúic ítararé bodoli fariyum, hítararé di feçai fariyum, hítararé gom hóraf hoói fariyum, hítararé gom hóraf sóiyi gorí fariyum. Lekin añáttu agottú eçé añáre añáttu neela foribó. Eçé bútottu neeli fara foribó. Eçé bútottu keén neeli fara foribó de, nizottú nizoré zaga foribó. Hon fottán goillé añára bála faiyum, fañssúa bála neta faiyum. Decóitta thíyallá keén goillé bála óibo. Rísor sáñte honikiyé añár hotá kobul nogoríbo. Guccár sáñte honó uggúa maincé añár hotáre kobul nogoríbo. Guccár mazé hotá kobul kiyé nogoré, duniyair honó lebelot nái. Islamor mazé de tuthule kobul nogoré de nogoré guccáre. Kiyá Islamor mazé guccáre endila najayez gorí diyé de, guccár sáñte beçi saillé udda sára nogoré zagói en hodé hañzi. Akéri dorozar guccá ar iya, yían ebba akéri dorozar suala. Hodé guccár sáñte saijjí de hodé no sára no zagói. Héen hoó ari. Hétalla guccár sáñte zodi añára honikiyóre zodi hotá honó ekkán dabao aní, añára kobul gorái nofarim. Hétalla añárattú nizor ite, itará agottú hotá di, tui hotá gom hotá neela. Gom hotá neela, honikka rekod gorí aró fúni sai hotá yían, añárgán zuitúiye né. Añárgán aññí fúnile honikka on tulíbo né. Ar híyanor mazé aññí bála hotá honnán hoilam. Híyanor mazé fúl hone diyé. Híyanor mazé añára hozone de asé mukkommol ói faillám. Añárar hotá yíanottú goloti hozone dóri faribó. Bekkín añárar bútore manúic ín táa foribó. Goloti dóredde híbaye goloti dóri nofaré fán ówa foribó tuáñr hotá yíanot. Ar ezzon duní gúle baf óiya asé de íte Duní kúle báfiyoré tuáñr hotáttun nuksan nelai no fara foribó, ek eza lafe laf nelai fara foribó. Tóile tuñí yó tuñí zaikkó de. Tuáñr bútotti, eçé bútore ezzon manúic asé. Tuáñr bútore tuáñre de asé hotá nelai dedde, báfiyoré uzu gorí dedde, guccá gorí dedde, tái tái guccá tuli dedde, eçé bútore uggúa manúic asé tuáñr bútore. Báfiyoré tuáñre gom hotá nelai der, Allar Rosulor nam nelai der, híinoré yad gorí rakér, híbattú agottú hotá nelo tuñí. Nelaiyoré hotá yíanoré mozbut goró, yían óibo né. Yían honí ki hotá, yían honí mikká luwa zaibo né. Yíanor mazé etminan hozon óibo. Héndilla fottí zonottí báfa foribó de añáráttu. Zedún manúic así, hédun bekkúnottí báfa foribó de. Tóile añára añáre uore zin 10 zon 15 zon zar, hítararé añára, tuáñra 10 zone nofarór, añárar hotáre rod goríbolla ítarattú zaga notáibo. Tuáñra 10 zone nofarór, tuáñrar attú aththa norom, attú aththa doro, tuáñra endilla ondilla en hoilére añáráttu taráre hoó noforibó. Añára bekkúne miliyóre ehór engorí ekkán diyum de yíanor mazé hítara húde taráre hotá di beçáile óibo. Tuáñra ki hoó? Tuáñrar guijja norom, tuáñrar guijjalla mokoddima gorá forer. Aró guijja doro sai tuaisó. Asé de híinte guijja doro asé, guijja ítarattú doro. Híin ítara politician ókkole, politician gorér dua. Hítara yó yían uddá gorí nofaré fán, añára guijja aró doro sai tuaisai. Ítara diya báfonit fori giyói. Kursi de hunikiye eri nodibo, paáttho hunikiye borbar nodibo. Añár paáttho mazé tuáñre golaiyóre de asé, senior MP banaiyóre tuáñre tohón aññí ruasu hamot foóñsi goi yían tohón aññí nogoríyum honó paáth. Toh hé hísabor uore añárar bútore zodi añára insaniyot, añárar bútore uggúa insán asé de íbare zodi añára sóiyi hoó, sóiyi fúna, sóiyi buzá, iín zodi añára sóiyi gorí félai fari, ankarib añára ítarare, tuáñra thaim asé, tuáñrar thaim asé, thaim thaite añára báfi rakí, bol kélar mazé 10 zon age, 11 zon age kélailé, teic zon aró eçé táke, tin thim táke, uggúa bol kélar mazé ho thim manúic, tin thim. Tin thim táke, hítara ki goré? Goré, hítara ei cúru gorí diba. Toi uitarattú ezzon ocúk óile, duk faile, honó ekkán injuri óile mottor, duk faile mottor, manúic uggúa engorí bouthá dóriyoré hodé, híbare lamai félai aññí tuçí. Endilla ekkán goré, lekin zaga yíanor mazé manúic híba noóile híbar paáñçottí, híbar báiyottí, híbar decóttí, honó ezzon na ezzon zaga yíanor mazé kéluwar táke. No? Toi ekkuare notákiyóre hunikiye notáke. Wing-ot kéloiya só, back-ot kéloiya só, goal-ot kéloiya só, zeçé kélaiba kélo. Kéla de íbaye ki goré? Bol mare de híbaye. Honó uggúaye manúic uggúa untí zodi ampiyare norom mikká lager, ítara ze faáthire ampiyar eri, pelizara, ze faáthir hé pelizara, ene filot kéla de íba no, norom mikká lager, bekuwaiccá óiye, norom óigiyoi, ítara ene buthá ki íba ítara lamai de ar zon tul, íte hoilé mottor ítara lamai de ar zon tuli de. Hé? Te añáráttu zodi se añára eçé bútore hodún añáráttu insán asé ya. Añárar eçé bútore hodún insán asé. Insán íne añáráre sóiyi sóiyi zodi añára busí nelai faittám, busí nelaitam, busí inolla báfitam, añára hotá hoói de yíanor mazé hunikiye golot rezalt nelai nofaittó. Sorkar hoó, pablik hoó, decóitta hoó, andecóitta hoó, hunikiye zodi golot rezalt añáráttu nelai nofaillé mottor añára kamiyab. Hédin kamiyab de, aññí ekkán hotá di beçáiyum, hotá yíanor mazé añár hotáttu golot hunikiye nelai faijjé né. Golot nelai nofaré dóile aññí yá kamiyab. Endilla añáráttu zedún koum así, edún beggúnottí bonon sá. Ar iín bointe kessú de asé. Ar maa bafor háiyore foijjé de kintu kessú aram lage. Aifor keñt keñt gorédde. Nozailé goi ki aññí boói táifarir né, cómoi zar goi. Torbiyot gom noówa hás goríyoré háli ek zagar mazé dabai goittó geilam. Te Allaye rahámot gorók, zeddúr fare eddúr. Bakira añára gom óibolla, cesínoré goríbolla bóliyoré añára bicí kucíc gorí, aam maincé nizor bútottú uggúa insán neelai. Aam maincé ze honó uggúa maincé tor bútottí, añár bútottí añár manúiccúare aññí neelai baáre tíagarai. Sai, tar loi aññí loi hotá hoói sai, aññí insán boinní né. Noó boni né ki aró hoddin sobor gorí. Bonilé neeliyum de. Tóile zedin niki añára eilla neelai fariyum, Mogé añáráre rijek gorí nofaribó. Mani, siçottí kensel gorí, toré de asé kensel goillám, batil goillám. Elekconottí toré batil goillám, en hoi nofaribó. Kiyólla, hé zaga yíanor mazé zeçé 50,000 bút asé, 1 lak bút asé, añára sairzon tíaile 25,000 or dóre ói zaibói. Añáráttu ezzon gilé goi aró duizon táibo. Tinzon tíaile, ezzon zodi giyói de óile ek paátittí, sithi iánor mazé aró tinzon, aró duizon añár koum asé, ítara tíaile mottón añára faizargói. Ítara tíaile añára faizargói, aró duizon tíaile, aró dui paátittí. Kiyá? Fottí sithir mazé, fottí paátor manúic ókkol asé, fottí paátor maincé kélar ódode. MP tíar. Fottí komitir manúic ókkol, añárar manúic zeçé asé, héçe zaiyóre hítara nominécon de goi zuwa. Añára ente tíaiyum en hoi, héçiyar komisinore zodi añára fura gorí didde óile, farom fura gorí didde óile, híbaye yián hánat mazé añáráro hámaká kiccú. Añár decóitta mozbut uggúa juan manúic, añár decóitta buzóiyar bútore decóitta añáre di feçáiye de añár faátittí cóñço doóñr milai roile aññí hámaká tíai táki farim. Rijek goríbar kiccú nái. Añár tura bohút fonná, tura demak, iíno zorurotor mazé lage, híin ki faátiye nosinibó né? Hé cisínoré añáráttu neelai fara foribó. Ezzon rijek goillé arezzon tíai faillé, bút beggín taré di, taré tuli dilé tui zagói. Tui age zagói. Mogor íin hone hoibó de, añár bútottí uggúa manúic zibá baáre neeliyóre añár loi sual juab goríbo, añáre golot sóiyi dahái dibó, híte hoibó de. Manúic añár bútottí neelibó de íbaye. Lekin rastar boiçár ar fottí hotár golot neele de híbaye no. Híbar zoriya añárar hotá, añárar góror beçibar uddá fúnai faitté tokolif óibo. Góror fute ziyóre fúnai faitté uddá tokolif óibo. Egana guccí bái berador maa baforé fúnai faitté uddá tokolif óibo. Kiyá ibá zodi gom gorí neelai baáre aniyóre hotáre zodi fac fel nogoró de óile góror nizor dilor bútoror hotá zodi diloré tíagarai zodi tuáñra zodi richarj goríyóre, ibáre abbar especial bol di, sai kiccú há, bátor hono tension asé né, hánar tension asé né, nái, boiyót, añár loi hotá hoó górot táilla ki, en goillé ki óibo, en goillé ki óibo, báiyoré gail dilé ki óibo, fuaré gail dilé ki óibo, iín añára foila itattú, nizor itattú fusár gorá foribó. Toi ite juab dibó, en nogoris, en nogoris, en nogoris, en nogoris, iín eçé fit gorí dibó ite. Tuñí háilla dine din bór en goríba de. Óite fare sailé yián loi tuñí ek bosór, gór yián ek bosór solaiba. Beggún eçé bútore. Nizor bútore ezzon zibá asé akol buddí, Allaye diyé de, Allar Rosulore sine fán gorí, íbaye osol sobse. Añára fottí zone zagi, fottí zone maincór bútottu neeli, nizor bútottu neelaiyóre añára fusár gorí. Yián añára beci big important point. Yián óilde añárar beci zoruri point. Yián hámaká zorurot asé. Baki share like goijjó, keñt keñt goródde, ekkútar dua. In zaibói incáallah, dua goríba deri. Onora beggúne share goríle, like goríle, ar bái foijjonto foóñsile, incáallah, añára kamiyab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.